Rimchaksoa sakantikon ian gitalgipa video-na, nimna mija ong·anggipaoni gimin na·simangna video taritenga. Nimna ian Chandrayaan 3 ingipani video-ko mo. 2023-ni August-ni 23-o an·chingni jajongchina watatgipa rocket sokangaha aro success ong·ahani gimin an·ching India a·songba namen kusi ong·aniko nikna gita man·enga mo, gimikan nikna gita man·aha. Chandrayaan 3, an·ching rocket, an·ching India-ni rocket watatgiparang jajongona sokangna gita man·aha, aro sokna gitaba man·aha mo, ine gimin an·ching India a·songara gimikan da·ode kusi ong·aniko niktokna gita man·enga, manderangniko. Demna mingsan a·songna ian important ong·a, jemangan da·o poraienga chatro chatrirangna mo, ian an·chingni skanggipa an·chingni India a·songo jajongchina watatgipa rocket chu·sokgipa ong·ani gimin ba re·anggipa sokangani gimin ian mingsa an·chingni history-ni gita ian an·chingni da·o important ong·genok. Ian aro badiaba exam-rango ian chatro chatrirangnaba an·chingni job-rangni gimin maibarangni gimin ian question-rang re·bagen mo. Ian na·song ma·sie ra·na gita nanggen, 2023 August-ni 23 tariko ia sokangna gita man·aha aro ian mai bajio ong·ana ian August-ni, a·bachenge agana, 2023 August-ni 23-o 6 baji minit 4-o ia sokangna gita man·aha mo. Iako an·ching gisik ra·na gita nanggen, maina ian badiaba badiaba an·chingni job recruitment-rangna exam-rangko sena nanggenchimode ian an·chingna question sing·anirang sokgipanaba donga mo. Uni gimin ian important ong·a. Na·simang iako gisik ra·na gita nanggen. Uni giminsa iako anga na·songna video-ko tarina gita nangnikani giminsa anga na·simangna video-ko tarienga. Maina iako an·chingara gisik ra·na gita nangchongmota mo, ian important ong·a. Uni giminsa anga iako na·songna video-ko tarina gita nangnikani gimin video-ko namnikgenchimode like ka·e, share ka·e donpachina aro skanggipa ong·genchimode angni channel-ko subscribe ka·e donpachina mo, gital gital notification-ko man·sona gita. Nimna da·alni video-de iasan.